Күндү күннен күндү доғоттор. Мин туярабыт. Доғотторбун кытта сахар булу болден түмсүүнү тереннебит. Онна бу олунню ый устата төрөбүт тылбыттыбунан араас хайсхага темалары кепсеттибит. Сахалы сурук бичик туһунан кепсетиэхайык. Галина Ефимова, Сохорууму Илинги федеральный университет ихинен үлелир сурук бичик музейин специалиха Галина Ефимова. Кини биеха бүйін сырдаттыға Новгородов атынан алпабыт хайдах өскәбітін туһунан оны сурук бичик өйдөбүл туһунан кепсетиэхбит. Баргытыгар үтө күнүнөн мен бу сорук бичек тимелин специалиха болобун. Үөрахпин бу булырын битереммен бу йылгаттан хаңарды үлели кирдимден этихпин багарабын. На сорук бичек туһунан онна бу чорчу алфавит Новгорода туһунан кепсиямха. Саха херин письменнаха төт этаптах боларха. Бастыкы тыһынчы тоҕус сүрбэ хылларга дылыден онна сорук бичек кириллицага олооран аспыт эбитхэп. Онтон иккис этаба тыһынча тоҕус сүон хэттеттен тыһынча тоҕус сүрбэ тоҕус сыллаахха диэн онна биһиэхэ бу Новгородов алфавита болар. Кини уллагана латиницага олоҕурбут алфавит. Онтон тыһынча тоҕус сүрбэ тоҕус сыллаахтан тыһынча тоҕус отут тоҕус сылга дылыден ие үһүс этап унифицированный алфавит на латинской основе ден Яналив кені болар. Онтон тыһынча тоҕус отут тоҕус сылтан бу билинге кемге дылыден сурук бичекпит кириллицага олоҕурбут алфавит болар дем. Семен Андреевич Новгородов бары билер болуктаахпыт аттан туукка чурапчы улуугар балтоҥон эхилиигер унүһүс кулун тутар февральга тыһынчаҕы сис тоҕон икки хыллаахха тарабыт. Кинини буллааны маҥнайгы церковнославянский тылынан ааҕарга аҕата үөрэппит эбитхэп. Ол кэнниттэн кини нуччалыы хуруйарга, суоттуурга священник Андрей Винокуров кинини үөрэппит. Ол кэнниттэн чааһанай оскуолаҕа үөрэнэн саҕалаабыт чурапчыга полицейный Циценко диэн киһи чааһанай оскуоладыгар. Онтон тыһынча тоҕус бес сыллаахха Жукускай коракка училищага үөрэнэ киирбит. Онна үөрэнэ ханжын уже кини сахалы фольклору хомуян сурьян саҕалаабыт эбит. Бу бастыкы алфавитпыт кириллицага олоҕорбут буолан Новгородов ханаатыгар бу хаха тылын фонетикатын үчүгэйдик тириэрдибет диэн кини амстыгы бэйэ кириллицаны латиницаны буккуян холбаан хуруйар эбит. Үөрэҕин бүтэрэн баран кини Еловской начальный оскуолаҕа үөретэн хаҕалаабыт оҕолору онна Вилюйск коракка төт класстаах оскуолаҕа үөретэр эбитхэ. Лингвист олоҕун кини буллаҕына тыһынча тоҕус уонус сыллаахха аҕалаабыт туохха Петербургка үөрэнэ киирэн баран университетка. Онно же бастыкы же хылгар үөрэнэ киирэн баран кини учуталлар сиэстарыгар маннык тыллаах кыттыбыт. Бу кыркый саха херин народа бэйэтэ дьиҥ тылыгар үөрэнийэхтээх оннук хака тылынан учебниктар үөрэх кинигэлэр айыллыахтаахтар диэн этиилээх кыттыбыт. Ол кэннэ кини Новгородов саха саҥата диэн бастыкы хакалы журналга үлэлеспит эбитэ. Онно кини бастыкы үлэлэрэ ол бу хаһыакка суруллан хаҕалаабыттар. Новгородов буллаҕына арааһынай сурук бичик системаларын үөрэтэр эбит атын народтар хайдах хуруйалларын. Онна бу сахалыыны кини быдан үчүгэйдик международный фонетический алфавит тиэҥҥэ олоҕорон оҥорбут. Кини ол международный фонетический алфавит тиэн принципа хайдах ихилдер да оннук соруллуохтаах тиэн. Хас биирдии звукка биирдии буква бар болуохтаах тиэн. Холобура бир букваны бир звугу икки букванан холбоон игин кыайана оҥоһуллубат тиэн кини оннук санаалаах эбит. Онно бу бастыкы буквалар хайдах оҥоһуллубутун туһунан бу карытык схема көрдүк оҥордум. Тыһынча тоҕус уон бэйэ сыллаахха учутал Николай Егорович Афанасьев атын Жукускай корат интеллигенциятын кытта иннер көрдөһүү сүрүк ылбыттар Всеволод Михайлович Ионовка полицейнайга кини буллаана Эдуард Карлович Пекарский көмөлөһөчтө болар эбит бу салабары оҥорорго. Көрдөһүү сурук бастыкы сахалы букварда хуруйан ыттен киндер ылбыттар. Онна ол уже тыһынча тоҕус уон хэтте хыллаакка саас бу Всеволод Михайлович Ионов кини бастакы рукопиһин Жукускай коракка ылбыт буквары хуруйан.
Ол жаһыллааққа тыһынчы тоҕус үс уон хэттэҕэ бу Петроград университетка үөрэнэ ханчаан Семен Андреевич Новгородов бастакы сахалы алфавит оҥорбут, международный фонетический алфавиты туттан. Онна ол жысыллааққа съезд болбут эбит, первый съезд крестьян якутов тен колун тутар икка аспыт, онна кине буллааны бастык бу бэйэтин алфавитин кэпсээбит, онна сахалы бастакы буквар тахыахтаах тен этии киллербит. Бу алфавитка боллагана заглавный улахан букваларбыт соохтар эбит, сорук бичлик бэлээлэри эмиэ хоохтар, аны ол Новгородов кини санаатынан ити оннук сорук бичлик бэлээтэген хоога быдан бу түргенник сурьерга камалыһыахтаах тиэн санаалаабыт. Онтон ол съездка боллагана Новгородовка бу бастыкы буквары тахар диэннер киниэхэ бу хачы иген көмө биэрбиттер. Онна ол жысаас Николай Егорович Афанасьевтың киннер бу Всеволод Михайлович Ионов урука биһин букварын алфавит Новгородов алфавитыгар көһөрбүттер, онна бастыкы буквар тахарбыттар сахалы сорук бичиттен. Онтукайбыт боллаана аҕайах тираштаах 4 сентябрга тыһынчы тоҕус үс уон хэттаһылаакка таххыбыт эбит. Ол эрээри бу ити букварга боллагана бастыка Новгородов алфавита кыайан тутулабатах тойдаккана очтоого кэмҥэ типографияга бу саха сиринкиэнигэр оннук шрифт хуога бит. Ол иһин боллагана экранга көстөрдү бу маннык буквалар бастыкы букварга туттулууттар. Тыһынча тоҕус сүүс сүрбэ биир хыллаакка колун тутар отут биир күнгэр комиссия айыллыбыт. Ол комиссияга Семен Андреевич Новгородов, Николай Егорович Афанасьев, онна Петр Алексеевич Слепцов пааллар киннерге комиссия туохтен сахалы учебниктары тахарарга диэнхэп, онна тыһынчы тоҕус сүүс сүрбэкки хыллаакка Новгородов алфавита бу правительство да түтүгэр үөрэх түтүгэр официально туттарга маннык ыяах кэлбит. Онна ол Новгородов алфавитыгар бастакы хаһыт хахалы хаһыт манчары диэн хаһыты тахарарга эмиэ туох кэлбит. Ди манчары хаһыппыт кэлин буллагана кыым хаһыт болбута. Онна бу тыһынчы тоҕус сүүс сүрбэкки хыллаакка үс тыһынча 300 экземплярдаах иккис буквар таххыбыт бастааҥҥы сорук бичиктен. Ол каниттан кэлин тыһынчы тоҕус сүүс сүрбэ үс сыллаакка бу Новгородов көмөтүнэн Петроград куоракка саҥа шрифт бутун оҥорон ыйыппыттар. Онна олжы сылга саҥа сорук бичиктен үс буквар таххыбыт, бу уже бары билэр Новгородов алфавитынан таххыбыт. Онтон тыһынчы тоҕус сүүс сүрбэ үс сыллаакка эмиэ бу ааҕар кинигэ диэн хрестоматия таххыбыт. Бу хрестоматия барларыттан саамай үчүгэй диэн ааҕалларын тоҕойдутаххына 5 частан турар эбит. Художественная литература, история, география, медицина, фольклор диэн маннык часткарынан арахсыбытсаап, онна бу каратык холобуттарын ааллым. Художественная литературага буллагана элбэх кохоннор, кэпсээннэр хорулубуттар, холбары бу Алампадис Сапронов киэне бар. Медицина диэн чааһыгар буллагана очутоогу саха сиригэр таргамы тыарыылар тустарынан суруллубут эбит. География диэн чаас бар эте, онно буллагана өрүстэр, хаялар тустарынан өссө ол кэҥҥэ бу ханнык народтар олорбуттара ахсааннара ген килдериллибит. Фольклор диэн чааһыгар буллагана араһынай олоҥхоттон да туохтар бааллар, частар бааллар, онно бу Иван Крылов басняларын Новгородов бэйдэ переводтан эмиэ киллербит хол. Тыһынчы тоҕус сүүс сүрбэ түөт хыллаакка дискуссия териллибитхэ. Бу Новгородов алфавитын утарстаачылар бааллар эбит, онно киннери Алексей Елисеевич Колоковский халайар эбит. Онно киннер бу араһынай туохтар недостатки бааллар диэн эппиттер. Онно бу заглавный буква хуогун киннер эппиттер, сорук бичик балиэте соогун, дифтоңнар бааллар эмиэ сөбүлээбэтахтар эбит. Өссө бу асорох тыллар бары биир баҕайытык сурулаллар диэн эмиэ эппиттер. Олары бу сымыт, ымы, ытыры, ытыһы иген диэн тыллары. Но ол гынан баран тыһынчы тоҕус сүүс сүрбэ биэс сыллаакка кыайан бу шрифт эмиэ заглавный буква иген шрифттары типографияга суох буоланнар, киннер ол утарсыбыттарын таһин хүмбиир тохта уларыйы киирбэтэх, но именно бу бэчэät
киниге бечайттире түтүгер уларыйы кирбетахап, онтон буллагана урукопись өттүгер агаях бу заглавный буквалынан иген хорияр тох эмме кирбитебит уларыйы кири сылчыбыт. Бу тох тухунан кепсияхпын багарбытым. Бастакы тюркологический съездтен тыгынчы тоҕус сүүс сүрбэ алта халлаахха Азербайджаны Баку коракка болбут. Онна буллагана бу сахасерин делегацията Исидар Барахов, Анимпади Сафронов Алампа, онна Алексей Иванов Күндэ тиен кыттыбыттарха. Тыгынчы тоҕус сүүс хүрбэ алта хылга дылы латинизация буллагана агаях эрэ тухтарга кыттеребит республикаларга туттулугу дебитсе. Оны барыларын кene туспа болан бу Азербайджан делегацията тохтен этикелер биттер. Бары бир унифицированный алфавит болохкайын ден тюрк омуктара. Онна ол съезд түмүгүнен Яналиевтен тоха көспүттер алфавитка бары бир. Онтон бу Исидор Николаевич Барахов ол съездка кини Отто Николаевич Бётлинг үлетин тухунан капсавит о языке якутовтен. Эдуард Карлович Пекарский үлетин капсавит маннык словардахпыттен. Онна бу именно Новгородов сахалы сурук бишиктен тугун көтөрбүт буквары. Тухтугунан бу Отто Николаевич Бётлин тухунан эме кырытык капсияхтын багарбытым. Кини буллагана бәйтин үлетигер о языке якутовтенге буллагана. Бәйта ме туспа алфавит на основе русской графики айбытса. Так, бу Отто Николаевич Бётлин бәйтен алфавитын на основе русской графики оңорбут. Онна нучы тылларгын баллары бит буквалара, онна эби бәйта сахалы звуктар тухтарын килер бит букваларын Х, Г, Н, Ü, онна ый носовой ден тугу килер бит. Онна бу билиңни современный хахерин бу сорук бичик битигер кини айбыт бу тухтары туттуллалары бит буквалара кириллицага оңхолбут тухтар. Галина улахан мактал, олус кыраксабилах лекцияны хиттибит, Новгород алфавитын туһунан. Олны мен бир ыйтылакпын. Эти Барахов доклады бардо, ханныкара түмелге эбетер ол хүппүтэ дуден. Барахов доклада документальный фильм ден бар этэ ютубка, ол онна кырытык көннөрү кепсән өрү курдук бар. Ол кини доклада ден соқ бахалах. Мен эсе бир итылакпын. Мен буллардан бу хага билдим коллаборациялар бичик бияха музей бар ден хахарыгер. Кан халлада кайган бар булбутай онна ханна бар. Кини бу Михаил Ефимович Николаев тугунан арылыгдаха тоха билген гукка бар этибит. Антон Бобылырын кефеңга көспүппүт Колоковского тёрдынагыз. Ну билген хабыллан турабыт тохты кана ремонт болохтах олихин пока что посетителя хоп үлелибит. Галина мактал бир маннык ыйтылак. Эти Отто Бётлинг архива кини рукопистара каннык түмелге караллаһы таллара болой. Мен итини тога билекпен багарабын инде тога детекке кини биһиги убарыскай битин көттөлөләтәгә ди. Ол убарыскай суруюта бете илитнен суруюта канна бара болой. Оны көрөкпен багарабын. Электронный көрүңүнөн эңин кии кантан эмит булан көрүөн сөп туу диен. Эти келин көтөрбүттере бар. Гергыстай тахарбыта. Ол гынан баран оригиналын көрбүт кии диен. Оригиналы кымайок эм билбеппин мен канна барын тоққа о языке якутовтен национальный библиотека электронный вариант бар это ден өйдүбүн, но ол переводта муттуга буллагади. Мен буланы его на шүддеге хиттем. Кылдыгыннык ширен хашебит. Туата. Эти алфавит кирер ким Новгородов алфавита киреригер политический тох мотив бар это ден. Тон хана степен маравын манныктен өйдөбүл бар это. Колобор биле революция кенне буллади. Олонны буллагана Новгородов мөккөр ба болар де. Кириллицаны келдере бит латиницаны ду. Оны буллагана Новгородов буллагана биле төтө көрүйден болду. Хенкене биле Москва чугахыр, онна осай ол кеминага тугу политиканы осай балханяны көрөр буллади. Онна булар Ленин буллагана бәдин кемигер биле каябы дебитти. Отойдынан туран булас уларита булар, онна биле буржуазный
маннык өйдөбүллер хук болалар осан латиница көйү бопро турбу дебит бүтүн дойдурдуна. Ол ем боллагана ол мотивы туганан ол моменты туганан кини именно латиница кириллица болбакка латиницага ологоруктактен бу моментти көрөп дебенерен колбор оннук третикилерин билкилен калбыттен. Кириллицаны биле кириллица ологорун эппитебите болар ол мотив бар даже бил алфавит киримен дефтер. Итини тохтяны. Февральский революцияны кини хаягдади Новгородов onu поддерживал ден буллади. Онно мен хана барти латиницаны талбыттен тойкына тоха атын амуктарга бу за границу будан чугас оннук эме латиницаны туттаретилер буллади. Онно кинлерге маннык атын дойдулар чугахан духайдахты оннук болон хабабите боло. Бу латиница, латинская графика именно бу тюрк омуктаргар буллаана тохтен туттулудади. Отчоларга кинлер буллаана тугунан утарылыспыттар тюрк омуктар мусульманский религия утары. Ол мусульманский религия тугу туттары битте арабской письменностен оны ол утарылахатчылар каяннар элбэх тюрк омуктар тух латиница алфавитер көстөхтөрөдө марийцы мордова буаха хере эмеди курдук оны элбэх тюрк омуктарга именно бу революция инге кириллицаны туттубут омуктар ол бары тохка көспүттөр латинский графикага эн болор. Онна би колор отон Ленин мотивы болатын эме дөнөрөбүт кини буланы биле рукку историяны хоконрары биле олен латиница бунутча буга алфавита латиница көйөктактын даже этилер баллары биттен этеллер. Олен биле кириллицаны башы хоконун баран иннигитер бара латиницанын бар олор буден канаттан ол ким Новгородов оннук туктага биткениме сабак алдылар. Бу манна хуруллубут саңа саха алфавита эри сылжар доди. Маннык болар аската. Латиницага билинги туругунан көйөкпүтүн хөптү ден идаллары болу. Билинги тургунан болоди бу бабуллар же туттарга билген. Маннык көннөрү маннык историяга бихага бу маннык латиницага олгорбут алфавит бар деген этиякпүтүн хөп, но олог маннык продвигайды деген билген каямат. Я көңүллөмөт буллайды. Ini tahun da şebir çonu. Ya, ит. Ete bilgin ipe toxtabıpın. Habagalavıpınan yakka. Galine hanırgınan murun ıya haqa anıgal pabıtıgar kiriyen söptü. Den onna ete kiri tıllarga tuttullar bu kubalar. Bihege törüttüllar bu der tuttullubat bu kubalar kolubra şı. Ebeter yo engin haqa alpabıtıttan hatullar kıyaqtaqtar du. Мурун ыйден кирен хабабите болуду и туттулар боллагана. Саха алфавиттан еши анучалы тыллар ылылар доенде. Tıllar botak bu kubalar. Буквалар. Оннук боллагана жигине фонетикада киттен ток үчүгей баай болар боллайды. Онтон билинге кемге оннук олук туспа алфавитынан көннөрү кихи бэйби маннык саха херин олохтактары холбора туттуктарын хөбө болоди холбораннык хаң алфавит айылыннанын, но именно боннык официальный тахамга кайын хаябата болоди санын туттулубата болоди. Вопрос калбитти мурун ыйден туун бахары кыттуен. Мурун ыйден холборачы ие эденден тылга холбора туттулар. Дебинник эхагайдар ытырлар быттайы каркиолар анна ый буквалара атын багайды кехиллерде. Маннык муннуларна ие курду. Ыңга буквага майгынныр курдук. Ол оннук мурун ыйден болор.